Di sumarunumot nga maipadamag tayo. At ito pa ni Police Captain Bonifacio Fanged diti Manipod diti Sagada Municipal Police Station nga naka-online. Ket dito pa iti maysa nga maipalagip tayo kadagito da kakailyan. Tenda duma pa nga dumdumeg iti daytoy nga radio sa Sagada. Ket dagito yo panaka comply tayo met iti akas driver tapno malapidan iti aksidente. Mostly nga ma-respondian nga aksidente iti motorcycle dito yo ili tayo ket at least dagitoy da naka inom nga agmaniho. Ket daytoy iti ipalagip ni no mabalin ko adita ko man maniho no nakainom is si alak. Per me ay nabay per me ay problemado. Daya iti may consider for safety driving. Tapno awan ti rason nga mangyari iti aksidente. Well, may samot, do not smoke or use cell phone while driving. Adita ko man sigsigarilyo kan adita ko man gem men luklukat sinan cellphone ta ko while nga man maniho. Ta sabali nan focus. Instead nga day tulungan iti lugan ti nakafocusam sabali miten ta jay cellphone. Dapat dito always check possible damage of vehicle to fix it before using. Yon dito iti may isang palagip. No mabalin ko i-check tayo pa digay luglugan before nga mausar. Dapat dito don't drive too fast and always try to give way even you are on the right lane. So dagitoy damat kidin ti madadal sakba nga ga-apply ka iti license. But dagitoy dati madadal before ka nga maikan iti lisensya. At give and take laeng no kakaro itapta nga panawin nga always nga adati one lane iti kalsada gapo iti landslide ket agbibinigay tayo no sinuman ti no agsasabat tayo iti kalsada ket agbibinigay tayo no sinutiw mo na ibigay mo tapno malapidan jay aksidente. So di iti rason mangisan ket adati head on collision kapulang iti ami ay jay both driver nga agsabat ket agpapati dati ket da nga lumsot handa nga agbigay. Diay ti importante kakaro tapta nga panawin. Keep on alert vision to surroundings and situation of the roads especially tapta nga panawin. So obserbarin tayo lang dagitoy da itsuran ti kalsada ta adati part iti kalsada nga prone iti matinag nga batbato ket imbag no jay matinag nga bato ket mailisi pa lang iti kalsada apo. Dagiti iti maysa nga maipalagip kada tayo panggap iti panagmaniho or panagtravel ito no mapantayo iti sabali nga lugar.